Wow! Respect to my brother, my young generation. Ndagira ngo mbibutse ko turi kuri mission. Iyi ni attention, umurongo ntakuka. Muzabe intwari n'ukuri, nimukanwa ziso wavijana. Muamuke muamuje wazijana. Tugende kwitabara, dore uyu ni umwanya. No tuve mu mahanga, tutazana gushanga. Mahoro n'urukundo, bari ibyo bituranga. Hashimirwe Nyagasani mukidutije ubuzima. Kugeza amaginga yacu tukaba turi bazima. Nari muzi ko twazimye tuzagwa ku gasi. None ndabona igijyani bakoze mu maki. Hari n'abanze kudufasha tukiri bato. None ndabona tugarutse bakoma mu mashyi. Iburengera bwacu niho turi buhere. Hakuna mbali kushinda mbali turi kufa. Iburasira bwacu niho turi buhere. Hakuna vita kushinda zile turi pita. Isi n'abantu buzira urwanga haje urukundo bazana inyondo ku manywa y'ihanga. Umwana w'u Rwanda arira amahanga yose abireba dore ko abahanga bari bahambwe bazira ubwoko bari bahawe. Ingoma yakagomeza n'ubutinde yamaze abana kwaba batenda batwara ikongo kuhiga Paul. Umuri ruraka bakoma bombe muko dukombe hari ubukombe tw'ibyo bibondo bihoraho. Ibigira inkingi yako gasaza gahoza mikoti kiyuhakuye agahoza kuye mu gasuku kenshi n'inzara mu nda duseka cyane ko hata amahanga atabikora mu nda na bintu ukunda bahenga jela Hafashwe Iburengera bwacu niho turi buhere. Hakuna mbali kushinda mbali turi kufa. Iburasira bwacu niho turi burare. Hakuna vita kushinda zile turi pita. Ingabo za rubanda zivugira rubanda. Akanusuku bugari ku basore b'i Kigali. Umugini mugari benshi bishwe n'isari. Mudafite mikoro bisaba gucinya inkoro. Ubuzima ducamo sitwe tubuhitamo. Ahubwo Imana yonyine niyo ibuduhitiramo. Ko twahoranye Imana nta n'ubikumva sana. Yumva hiye n'ukuri ndavuga amajwi y'ihene. Sindagura ndahano ndabona igihugu gikubye. Umusego utambitse ndabona imvura nyinshi yuzuye mu rubura. Ndabona abato barira bimwe by'ejo hashize.